Nya iya. Udah datai anak temuai. Udah bemunyi tabuh iya. Anang gaga kita ditu ati ke ninga ke Terepin Iban. Selamat betemu baru bala menyadi ba channel youtube Anak Temuai. Terima kasih ngagai bala kita ti endang seruran nganti aku ke nampung nusui ke kitai Cherepin Iban. Pia mega, anang enda ingat meh subscribe channel YouTube Anak Temuai tu au bala menyadi. Ngambika aku ulih neruska pengawa nusuika kitai. Nyadika sekali tu aku deka nampung ai cherepin Iban kitai Temuai Malam ke ujung ke agi ba tusun ke 19. Nya alai ngambi nemui awak au berengkah meh kitai bala menyadi. Amawan ke meda runggai ke mansang ke puting setak lalu narit iya tama ke bilik baru. Dia deh apai runggai tadi lalu nanya anak iya, Kini nuan berani nuan ke puting setak kin? Antu nyin meda nuan pia ko apai madah ke runggai. Antu? Nama aku tak meda endun ba setak din apai. Pia ko runggai udah nya wai menyadi. Lalu nepis jari apai ke megai iya lalu pansut ke ruai. Kati-kati meh ko aku. Nama enda kini utai ke nyarung nuan tu anak? Nama enda kini utai ke ngasuh nuan tu beketu? Ngerang-ngerang nya antu padah ke nuan mensia ga. Pia ko apai iya. Empa pemedis ati iya. Lalu digelam meh pala runggai tadi. Besai deh nyau meletup munyi nyawa mawan nganu tudah anak iya runggai nya tadi. Nya meh nyau begau di sida serumah. Dini iya, iya ga sunyi amat ga meh nya. Ninga letup nyawa mawan ke nganu anak iya runggai. Pansut megam sida serumah keruai ngabas nama utai ke ngasuh nyewa Mawan memesai nya. A dinga enda lama udah nya bisi bemunyi indu nyau nyabak dedui ba puting setak. Runggai pen lalu ngeju ke apai iya. Iya pen lalu beguai-guai pansut keruai laban iya meda endun endang sigi benung nyabak meh nya. Tangkap runggai nya anang asuh iya puting setak kin. Antu nya din. Mati kitai serumah tu laban ulah runggai tu. Jadi enggau indu antu. Pia ko nyawa apai iya tak besai merak sida serumah ngasuh ngetan ke runggai. Tang, Runggai enda ulih tan ke sida. Kering amat ga Runggai meh nya. Ulih iya ngelepas kediri. Ngelepas kediri ari ke dipasung dipegai bala sida serumah ke dia. Ngena amat ga meh nya indu antu ke nyaru diri nyadi endun ba rumah. Au sida endun nya. Nadai di rumah. Laban nya menya tadi endun aka amat nya endang nadai di rumah bemalam di langkau umai deh nya alai endun indu antu nya mah ke bisi di rumah sida nyedia malam nya. Sida serumah ke ninga nyawa indu ke nyabak dedui nya lalu berumban ga tama ke bilik diri empu baru. Berasai takut berasai geli meh sida nadai namu nyelai nyen pia. Sida bujang sebilik enggau tuai rumah aja mah ke agi bedau mengkang Nguan ruai laban ke ngemata ke runggai ke bejalai ke puting setak. Apai runggai ke agi teduduk ke laban ke diju ke runggai tadi berumban angkat lalu napat ke runggai baru. Enda alah putar ke iya deh runggai tu tadi laban runggai endang semampai endang sigi enggai mending ke jaku iya. Pulai tuan dun ari bukai aku kitu baru ga ngiga Dini endur indai engkah temuni aku nya. Pia ko Runggai udah nya bejaku enggau endun indu antu nya. Ika dikumbai endun amat eh bini iya deh menyedi au. Bendar agi ga munyi indu nya tadi nyabak. Nyau makin nyadi ga sabak ah. Aku udah madah segi agi temuni nya bedau diulih ke nuan, nuan anang pulai enggau aku ah. Darah indu baru badu beranak. Giga nuan ke aku malam tu dah. Enda tau enda. Pia ko telai endun. Nelai Runggai. Runggai lalu malik ngagai tiap pintu bilik sida serumah nya dia lebuh iya ke di ruai dia. Penung iya ke. begulai enggau endun. Bilik nombor tujuh iya nya bilik sida wat. Maya nya bini wat pen baru apin lama ga udah beranak. Runggai lalu nurun ke baruh rumah nyerungkai utai sebelah rumah baruh rumah nya sida wat nya dia begiga ke kain kamah bini wat. Nasib bendar ga nyau pemuas dia tudah tuai ke nyerungkai utai sebelah baruh rumah sida wat nya dia malam nya. Nasib amat ga Runggai tetemu ke kain kamah ke agi bedau bisi bekau darah bini wat nya wang nyadi. Nya. Nyelai amat ne pia. Runggai tu amat enda nemu jaku ga ne pia. Minta ampun menyadi. Nama orang Iya ke bisi dipansa, bisi disebut enggau pengawa iya ke bisi dikenang dalam cherepin Iban temuai malam kitai tu endang nadai sangkup paut enggau sapa-sapa pia mega endang sigi nadai nuju sapa-sapa bala menyadi au endang sigi digaga endang ditempa pia aja ulih pengarang kitai pia mega aku ke nusui mega endang nadai nuju sapa-sapa pia ai menyadi au. Tu utai ke sera nuan. Pulai dulu meh nuan mai nya. Pia ko Runggai udah nya madah ke bini iya endun. Empa penyayau iya ke endun. Nya meh tadi Runggai endang sagup begadai nyawa meh tudah tuai. Endun ke ketawa nyau munyi indu antu ku lir tadi. Laban ke gaga laban sera iya udah Tepantup, gaga meh tudah Runggai meda bini Endun nyau lantang ati au senang ati mai kain kamah bini wan tadi pulai ke langkau. Malam nyau makin jauh dia deh apai Runggai tudah mawan nya tadi lalu begiga ke manang ke ulih belian ke semengat Runggai ngambi ke Enda agi tepejuh. Mawan lalu ngambi mandang ari rumah panjai orang ke enda jauh ari rumah panjai sida nya dia. Bai ati ke takut ngenang anak iya runggai. Dia deh Mawan merani kediri. Nya alai iya nyu tulih ke runding bambi ke manang malam nya mega. A pemulai Mawan ke ngambi manang. Mawan pelalu ngetu ba langkau sida endun empu. Ni kita Bisi ditu kita, pia ko Mawan ngangau sida endun sebilik eka bemalam ba langkau umai malam nya. Ninga orang bisi ngangau dia endun laban ke baru angkat kemi bisi ninga nyawa orang ngangau ke sida ari dalam langkau nya lalu nilik ari seling lubang dinding langkau sida. Apai, dani apai, nama nya apai Runggai deh. Baka ke bisi penusah kitai serumah. Engka nya kini alai iya betesau alai iya iya bepadah enggai kitai kitu. Pia ko endun udah nya lalu ngusak apai ke benung jenak amat tinduk malam nya menyadi. Oh apai endun ni kita enti ninga bai pulai megang sida endun enggau indai iya. Bisi penusah kitai di rumah panjai din. Pengawa aku nya meh ka belian kerunggai aku tu lagi. Pia ko Mawan lalu mupuk enda tanti ke apai endun ke nyaut iya. Indai, angkat ah. Apai Runggai nya tadi bepadah ngasuh kitai pulai ke rumah panjai diatu. Pia ko endun ngerak indai mega meh nya indai pen jenak amat tinduk nyau ensugau deh indai ke angkat laban ke digusak endun naka malam alat nya. Ha udah sida tiga menyanak ke beradu dia sida tiga menyanak pan lalu mupuk mulai diri ke rumah panjai ngejang lengkau umai sida malam nya mega. Dulu seduai apai aku ka ngambi raga gari kitai ke tinggal pia ko endun udah nya lebuh sida tiga mapai enggau indai eka baru belabuh mupuk nyingkang kaki napat ke rumah panjai sida. Aa bisi deh sepuluh minit deh bedau ga endun datai ngagai apai enggau indai ke nganti ba rantau jalai deh. Dia deh ati apai iya tadi lalu belabuh irau. Lema amat ga endun tu. Aram wai tua ngabas iya ke langkau kin. Pia ko apai endun tadi lalu mai bini iya nikal baru. Indai endun meh nya semina nitih aja laban ke buyan tambah agi. Ke geli ati laban nya tak malam hari enggai amat deh jauh ari pen dun nya alai iya nitih aja. Datai deh seduai melaki bini di langkau umai sida. Nadai ga seduai meda endun. Pintu langkau endang agi ditukang agi telenga rega gari ke dibai endun endang meruan. Gegaring ba tengah laman langkau umai sida dia. Iya kini ga endun tu tadi. Nama nadai ditu pia ko apai iya tadi. Lalu ngelingi langkau nya ngiga endun sebelah baru rumah sebelah ujung bilik. Tang nadai ga meda endun. Ah maya endun ke nika kelangkau ga menyedi nya nguna endun. Endun. Endun lalu nurun di rangkau peda apai enggau indai iya di baruh. Indai. Nama ga enggau aku nikal baru ga seduai apai dah indai. Aku ngambi raga tu aja pia ku endun tadi. Ih enda ibuh nuan mai gari nya aram jempat ke agi anang ngerindang diri pia ku apai iya ngasuh endun jempat agi. Nasit ga nadai nama-nama ne pia menyadi. Endun pen lalu ngeleka ke raga nya ga lalu nurun. Indai iya semina tuchum aja udah nya merening mua endun. Endun laban kelanchat nya lalu megai jari indai iya. Ah tekenyit deh. Endun lebuh iya ke megai jari indai ngemai mupuk nyepi jari indai te chelap ari selama. Baka ke nyepi utai bukai da menyedi. Dia da endun tadi lalu malik agi indai lalu nanya, Chelap amat jari nuan tu indai? Pia ko endun. Ih, kati enda chelap da anak. Maya diatu pen nyau dini hari pia kesut indai eh. Tu jalai kitai tiga semak agi pia ko apai endun udah nya. Endun semina nitih aja. Nya meh menyedi ke batang dar. Endun tu Endun amat da menyedi, endun kia betul-betul dibai bala sebayan ngagai endur bukai menyedi. Apai endun enggau indai iya ke nikal baru tadi lalu kesal amat ati seduai laban lalu nadai tetemu lalu nadai tepeda ke endun. Aa makin jauh alih pejalai endun nya tadi dia iya lalu ngasai ke ati iya bangat balat amat enda nyamai. Dia da endun bisi ngasai ke penyelai ulah apai enggau indai iya lebuh sida tiga ke betunda udi aa bejalai sebelah babas nya dia malam nya. Parai meh aku tu lagi ditundi antu baka tu. Pia ko endun udah nya menyadi. Aa endun lalu nyerauh manjung penginggar inggar nya ambis ati iya tadi meradak ke nyawa iya. Aa nyin iya tunga kin bisi nyawa endun pia ko apai iya. Udah nya lebuh iya ke agi salat salat sebelah langkau nya dia ngicha kediri temu endun. Apai iya lalu belanda Napat ke tunga munyi nyawa endun ke nyerauh nya. Aa datai iya dia, dia iya meda endun endang sigi lama ga udah tegali ba tanah nadai nemu orang agi. Dia deh apai iya tadi lalu berumban merap endun. Nama meh utai ngachau kitai tu deh anak, pia ko apai endun. Tusah amat meh ati iya. Nya meh nya tadi enda betangguh agi. Nyau panjai disingkang seduai melaki bini naban ke endun ke agi luput nya mulai kediri ke rumah panjai sida. Ha nyau ngenang rumah panjai sida ga kitai bala menyadi. Indai temuni nya indai kasih ke bini aku endun deh indai pia ko Runggai majak minta indai iya meri temuni iya ngagai iya. Temuni iya ke agi mit deh wai menyadi. Endun ni bini nuan. Akai deh anak. Anang ngaga kami beketu deh nuan ha. Pia ku indai iya lalu murus jari Runggai. Runggai endang udah ditanchang sida serumah ba tiang tenggah ba ruai sida dia malam nya mega ngambi ke badu nyida badu ngeransi indai iya. Pia mega ngambi ke iya badu bejalai sesegap menya menyedi au. Nadai endun bukai deh indai. Pia ko Runggai udah nya nyuk indai iya. Sida serumah ke ninga utai ke dipadah ke Runggai nya tadi bela beperening mua pangan diri. Alit amat ati sida eh nyau gelesi deh. Bisi sekeda ke buyan agi nya menya tadi nyau ga getak takut menyadi. Endun bini aku mah ke nyera ke temuni aku suba deh indai. Beri meh indai. Kasih ke iya meh indai au menantu nuan nya pia ko Runggai nya tadi. Udah nya lalu nyabak minta kasih ngagai indai iya. Nya menya tadi indai Runggai nyau enda nemu tunga iya wai nyadi. Ninga utai ke dipadah ke anak iya nadai namu nyelai nya pia. Nyau enda baka jaku kitai mensia. Enda baka ulah. Enggau pengawa kitai mensia beruh hari tu dah menyadi. Udah meh nuan anak. Udah ditunang antu nuan nya. Anang tusah nuan wai. Enda iya mindah agi. Nya meh nya tadi alai beketu. Udah jadi enggau indu antu. Dayah ke buyu. Pia ko bini tuai rumah udah nya bejaku enggau indai runggai. Nyau ka luput deh tudah indai runggai tu ke ninga bini tuai rumah madah utai baka nya menyadi tekenyit amat iya. Andun ke ba langkau tadi gaga amat mah laban ke udah bulih darah ba kain kamah bini wat iya ke ulih runggai. Ari pen nyau kerebak tawas. Nyau siang. Runggai ke nyida ke ngeransi utai nya pen nyau tetinduk ga. Tudah tuai eka ditanchang reba tiang tengah ruai sida nya. Ya lapa nya endun deh pia ko Mawan udah nya meda apai endun tak bema Enggau ngema endun niki ke rumah sida pagi nya. Ih, luput bisi pansa utai lebuh kami ke mulai kediri kitu. Pia saut indai endun udah nya nyau seseput ditudah tuai laban ke sama enggau apai endun. Beganti deh seduai melaki bini bema ke endun mupuk bekedai berumban meh ngejang ke langkau umai sida tu menyadi. Udah meh kita serumah tu dikeduan antu buriu. Antu ku iya. Pedis amat aku ka ngadu ke utai baka tu. Pia ko Manang ke debai apai Runggai bejaku ngagai sida serumah ke dia meh nya bala menyadi au. Nya alai Cherepin Iban temuai malam kitai tu dilengka ke aku dulu nangka tu. Nganti aku ke nampung ngai baru udah tu ila. Nya alai anak ninga subscribe channel youtube anak temuai tu au menyadi. Au nyu munyi kituk ku madah. Nama enda kini penyadi sida serumah bekeni ke enggau endun amat iya ke luput nya deh menyadi. Bekeni ke runggai ga. Eka ditanchang bala sida serumah ba tiang tengah rumah panjai sida nyedia. Pia mega, nama enda kini penyedi endun indu antu ke dilangkau seduai runggai eka gaga udah bulih darah kamah eka ulih runggai kini menyedi nya. Enti aja mahau Ila aku nampung ke kitai. Terima kasih enggau bala kita ti enda seruran ninga. Terima kasih mayuh-mayuh. Nya, udah abis. Datai baru ila anak kemarau. Nusui ke kitai ensera Jerpin Iban. Anang enda ingat subscribe kita nya ngambi kena tinggal tampung iya baru udah tu ila.